Tere kõigile, minä olen Siki ja tänane siis avame novembrikuu, mis käsketti pakki. Hakkame kohe pihta ja vaatame, mis meil siin see kord on. Nii. On siis see raamat. Teemaks on siis Letting Go. Kõige ajaliku ja tutvustamisega siin. Nii, panen selle siia eest ära. Tõn käri kõrva. Moodi. Alustame siis jälle ilusa artworkiga. Nii. Rituaali pakikene. Teeme siis lahti. Siin siis on siis kaks musta küünalt. Ke nöörike. Tagapool on siis selline pilt juhendel. Nii. Järgmiseks rinnamärk muidugi. Minu favoriit. Saan jälle oma kollektsiooni panna. Siis. Siin on siis taimede kogumik. Teen korra lahti ka. Aha. On siis sellise pakettide sees. Siit on natukene näha ka. Algus võibolla on selline. Nii. Selline tagasi. Ja siis vaatame kohe, mis järgmiseks on. Sõike samsa kotikene ilusa liblika pildiga. Siin siis on käärid. Kui uhked käärid. Väga fancy. Nüüd on siit disaini ka. Väga uhked. Väga, väga uhked. Nii. Siis. Aha. Kristallide riiul siis. Nii, proovime siis lahti teha. Kaks nüüd küüned ka kuugi siia taha, oleks täitsa hea. Ai, kui nunna. Väga nunna. Siis on üks kivike jälle. Ilus selline sinine. Thank you.
siis on need on need väiksed koonused, nagu viiruki koonused siis. Päris üks tugeva lõhnaga. Sellised vahvad koonused. Siin teid see mitu tükki sees. Nii. Vabandust. Küünlaided. No neid on mul ikka ka igat varianti. Siis on jälle riiulisse kuhugi vanna. Need on võibolla selle, lähevad sellega kokku. Selle rituaali sellega siis tunduvad seda sorti. Jah, sellised pisikesed. Ja väga lahe. Siin saab sellised ka kasutada. Ei pea olema, ei tea mis. Need on siis kaks tükki. Ja. Vaatame kohe siis, mis siit see siis on täpsemalt. Mis paremini näha on, vist on selle naha peal parem. Väga uhke. See on nagu Harry Potteri juba, sõike ägedad pudelik. Peaks ütlema, et jälle sõike üpris sisukas kuupakike. Kindlasti mulle meeldib selles kuus see pudelike. Väga uhkene välja. Siis muidugi rinnamärk. See väikene riiulike. Kivike kindlasti. Päris sõikseid minusuguse haraka jaoks, kes kogub igast uhkeid vidinaid, siis minu jaoks on see ikka jälle käge. Ma saan ilusti rippuma ka panna oma kivikesed, mul on need ka päris usinest juurde. Ei, väga lahe. See väikene pudelike, see kohe kutsub kui peab nagu näperdama. Aga see kord siis selline ja järgmise korrani.